Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong, kumusta you? Kumusta it iyo Wednesday afternoon, adlaw han kanunay? Disyembre 3 kita, nahingurus na it Pasko. Good evening, ano, Ate Jennifer, in 25 minus 3, 22 diyas na la, Pasko na. Ano it iyo ginkakabisihan yana nga adlaw han Miyerkules? Updi kami niyo. Iton iyo mga kasugbong didi ha estasyon DYES. Adi kita han aton taramdan, kasugbong ha kahanginan. Ngada kita hiton alas 5 yana nga afternoon. Ay, kataliwan hadton mga impormasyon, pagtaga maupay nga panlawas. Makadi naman kita han aton taramdan, magchichikahan it ginkakabisihan na naton mga kasugbong. Sige, bisan kon super okupado kamo hit, updi kami niyo, ha? Ayaw kami papagnaw-a nga hi Kuya Alquin. Yes, aton isi-share adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Uy, adto na. Ginawas na talaga han PAR hi kuto. Ano kuno it hi kuto, it nga nagpapabadlot? Bali, it aton international name ni verbena. Wara na hiya hiton kanan Philippine domain, monitoring domain. Gawas na talaga hiya hit PAR. Sana matunaw na it hiya, di na daw it hiya didto magdinisturbuhon hiton aton mga kapatid. Matunaw na it para an aton mga seafarers, siyempre ha kalalawdan, ilabi na didto dapit hit gawas na it, tipakadto na hiya nga inat hiya. Basta ngadto na han may West Philippine Sea, ngadto na unhan han Kalayaan Island. Ngan ma-share liwat kita an ginkakabisihan han aton mga kasugbong, oy, kudos ngada han aton mga BFF, didi naman ha Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Uy, ira sinusuyod adton mga kabarangayan, mga school, adton pagpaangbiti hin mga impormasyon nga ginkikinahanglan naton. Inaarangkada nira adton Basic Life Support, BLS, ngan Standard First Aid nga training course, didi naman hadton aton mga young ones, sa mga estudyante han didi ha Barangay San Jose, adton ira high school dida, adton Superintendent Fidel E. Anacta Senior National High School. Uy, adi, di na kita nagnanawa, Kuya Alquin, adi na hi Ate Jennifer. Uy, nasa na hi Ate Jennifer, parehas an ira birthday nga hi Kuya Kurt. Ugaring la wara kakulop hi Kuya Kurt pagpaabat. Yana na han liwas an iya birthday. Belated happy birthday ha iyo mga pinalangga. Ngan sugad man, may kita mga may friend nga nagbe-birthday yana nga Miyerkules. Hi Ate Monel, didi naman ha PGO. Ngan sugad man hi Nanay Eileen Labro. Yana iton ira birthday. Ano tiyan, Ate Jennifer? International Day han mga PWD, Persons with Determination. Coming soon na, Jennifer, aton new good news coming from LGU Borongan. Uy, may liwat imbitasyon ngada han aton mga kabaro. May-ada imbitasyon adton PESO, Public Employment Service Office. Tikang ini nga impormasyon adton aton mga kasugbong liwat kanda Kuya Manny adton Eastern Samar Provincial Land Formation Office. Ngada han mga interesado magpailarom hin training o kay iton pagigin kabulig, ginti-training ida maitiya Kuya Alquin, kay didto ha langyaw, di naman la it mga pugon, ita ira tuonan, mga automatic na may dit ita mga tuonan, ita mga higamit ha balay. So, may-ada da mahit NC2, pagtaga house helpers. Uy, kuno ate, ano may tinagtitikadalumdum? Sige, uni na aton it i-share adto na pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Uni pa naman didi diri gi-good news, eh. Pero ita, maupay na la hit kay ginpapasabot kita na iimpormaran kit. Bisan kon diri gid upihi, at least nakakapag-andam kita. Lakip, syempre, it aton paninaot nga magpabilin nga maupay iton aton panahon, 24/7, ilabi na kay magpapasko na. Nagsisiko pa ngani kami hin ipapalit hin Noche Buena. Wala pa kami pakakasikop hin 500. Kay Pasko na. Kay Pasko na. Akon ipakita, Pasko kalipay, lapisan mga bata, ipaabat pag-iuma, an pagkaurusa, maglibay kita, magraya, kay Pasko na. Yes, di may nakakarayhak. Ita adi nga impormasyon nga gin-share adton PAGASA dida adton ira official FB page. 28 minutes ago, ira igin-post. As of 2 PM, nasiring adton aton Weather Bureau, yana nga Disyembre 3, Miyerkules nga adlaw, adton low pressure area, adton reference name in LPA 12A, nga ira ginmo-monitor in sinulid na an Philippine Area of Responsibility. And mga kapatid, an gingamit han PAGASA nga adjective in high. Itaas daw gud hini an posibilidad, high potential nga mag-develop into a tropical depression, TD, ha masunod nga 24 oras. Tapos hi Verbena, hi low pressure 11B, anay hi Verbena, in ginawas na hiya hita monitoring domain hiton PAGASA. Pasaylo ta kay Pasko an aton mga kontra. Magrayag. Haros main hiya nayungod ha aton. Sige. Ini nga LPA 12A. Aton ipakita, Pasko kalipay. Sige, adi adton paanunsyo han PAGASA 24-hour public weather forecast, inggen pagawas yana nga alas 4 han kulop, Nobyembre 3. As of 3 PM today, adton low pressure area, LPA, basta adton ira nakalap nga datos, adton estimated nga lokasyon in 1,090 kilometers east hiton Southern Luzon. Siya it ginpapakita ni Kuya Alquin. Adi adton iya coordinates, 14.5 degrees north. So, nairo igbaw ha aton hin tala. Pero dida man kita hin maaram kon ano it iya hin direksyon, kon magwe-westward, kon magno-northwestward, kon ma-north-southwestward. Tapos, asya, it an iya north coordinates in 14.5 degrees north. Kita syudad han Borongan, iton aton north coordinates in 11.6 degrees north. Kahuman, adi pa intertropical convergence zone, apektado naman hini niya adton southern Mindanao, whereas didto ha northern Luzon, northeast monsoon. Uy, sana matunaw in nga LPA, pero siring pa man adton pasiuna nga impormasyon han PAGASA nga aton kanina igin-share, 28 minutes ago nga post han PAGASA, ini nga LPA nga nabalandra dinhi aton dapit, iton may Visayas ngan Southern Luzon, hitaas daw gud it iya potential nga mag-develop into tropical depression na masunod nga 24 oras. Maglibay kita, magraya, kay Pasko na. Yes, magraraya kita kay magpapasko, diri da may tungod hit nga LPA, pero pakasusuder ta man da mahi. Mag-andam na la kit, oo. Anyways, ito mas maupay kon matutunaw it, pero magin ano pa man, kay iton aton maanyag, mabaysay nga nasod, nga may-ada mag-anyag nga mga baybayon, coastal areas. Adi, nasiring hi PAGASA nga di kita hit ira website, mas masayon ko maintindihan ita presentasyon hita ira general weather forecast didi hira it ira triple W ita PAGASA. Nasiring hi PAGASA adton Basilan, didto hin aton mga kapatid ha Mindanao, Basilan, Sulu an Tawi-Tawi, maarom didto ha ira with mga patsarak nga mga pag-uran dara han ITCZ, Intertropical Convergence Zone. An, ano ini, an pagtarapo in han mapaso ngan mataghom nga hangin nga nagigin buoyant didto naman ha kalarakan. Tupad naton mga kag-anak, siya ini ita arom nga may-ada uran. Cagayan Valley and Cordillera Administrative Region, cloudy skies with rains dara northeast monsoon. Whereas sa Aurora, Quezon, and Camarines Norte, maarom da man with scattered rains and isolated thunderstorms dara han shear line. Ilocos Region and the rest of Central Luzon, medyo maarom hira with isolated light rains. Mga pagtarias dara han hanging amihan, northeast monsoon. Metro Manila ngan dinhi ha aton, ngan han iba pa nga parte hiton aton nasod nga waray kasabi, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms dara hadton localized thunderstorms. Ala, iton aton coastal water condition, northern Luzon and eastern sections, iton central and southern Luzon, moderate to rough. Yan, 2.5 to 4.0 meters. Ikita naman, the rest of the country is light to moderate, 0.6 meter to 2.5 meters. Tapos nag-surf kita, ano, didto han iba pa nga mga website nga nagatatantya hiton aton panahon, ilabi na ita mga pagtagauran. Medyo makakasinati daw gud kita hin, kon yana diri gud giuran, eh. Posible buwas, Thursday ngan turo-tumuro in maka-eksperyensya kita hin mga pag-uran. Aton ini antabayanan liwat didi ano hiton PAGASA kon ano iton ira magigin rainfall advisory. An didi naman hadton kanan City Disaster Risk Reduction and Management Office. An didi hadton ira iginpagawas nga Borongan City Daily Weather and Air Quality Outlook. Han gin-issue kanina han morning, 5:15 AM, ngada naman valid up to 5:15 PM. Yana nga kulop, or unina, in adton aton amount of rainfall, gintansya ha 18 millimeters. Tapos chance of rain, adton mga pagtarias, 0 to 20%. And heat index in 23 to 36 degrees Celsius. So, aton ini antabayanan iton masunod nga mga oras kay adton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, magpapagawas da man ini hadton palasunda liwat nga ira pag-share aton han Borongan City Daily Weather and Air Quality Outlook. An aton air quality is good. Gratis ini hadton ekipahes nga adto hiton igbaw hit rooftop hit CDRRMO building, it nga automated weather system. And sync po yan, naka-synchronize yan PAGASA. Gratis adto han USAID, ha ilarom han iginpatuman han hadi nga climate resilient cities, kundi upod an Borongan han lima kunta nga mga syudad dinhi naman ha Pilipinas. Pasko kalipay, labi sa mga bata, ipaabot pagi. Oo, tukran ta nga haw, hira Ate Jennifer ngan hi Kuya Kurt. Siyaro Kuya Kurt ngan Jennifer. Uy, balita ko ngada kan Mother Eileen, didi naman ha Kabong. Uy, kan Monel, didi ha PGO. Happy, happy birthday. Ngan tanan han mga nagbe-birthday yana. Happy, happy birthday. Uy, nag-birthday liwat han hadi 2 days ago. Adton sister ni, sister in Christ ni Ate Daisy, hi Ate Bikbik Cardona. Namon ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, kupiay nga butang. An akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Yes, malipay na nga pagsalin-urog ngada han aton mga kasugbo nga nagbe-birthday anay, labi na adton nakatutok hiton ira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Again, kudos ngada han aton mga kasugbo han Borongan City DRMO, City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sinusuyod da man nira ita mga kabarangayan pagduma hadton pagtagam earthquake and tsunami information education campaign. Lalaki pa hin nira, an yana naman adton pagtaga BLS, Standard First Aid and Basic Life Support Training Course ha mga eskwelahan, an pinaka-latest, an didi naman ha Barangay San Jose. As Superintendent Fidel E. Anacta Senior National High School. Mga learners, pananglitan may nganhi hin mga imbitasyon o pagdudumaraon hin sugad nga mga training course diri ha iyo eskwelahan. We a-attend kam. Upay ini nga oportunidad. Lakip dida it giniristoryahan. Para hikirita, diri la giniristoryahan. Kay nagkakamay-ada hi Kuya Alquin hin practicum. Hira karami nga hira pirmi ebidensya it nga pagtaga-CPR. An hadi pa, sadto pa at naka-attend kami hit. Ano at an CPR? Ngani kuno, Ate Shuk, cardiopulmonary resuscitation. Usa la it hadi dida hit mga segmento an nasabi nga training course. Kahuman hit theory, may hiton practical demonstration ngan adton mga participant in naga-actual talaga it hira hit pagdumara hit nga mga igintututdo dida hiton basic life support ngan standard first aid nga training course. Nakik-update kita kini ha CDRRMO kon pira in kaadlaw kay usually natag-upat in hiya kaadlaw nga training course. Lakip dida it igintututdo it insakto nga pagbabandage, pananglitan kamo in makaka-witness hin may nahitatabo nga aksidente o di kaya may-ada hinihimatay. Inaatake. Gintututdo it dida, inaatake de corazon kon ano iton aton pagbubuhaton samtang hi kita inatawag hadton mga responder. Importante ini iya nga hibaro, ilabi na yana nga panahon. Bisan ano dida hiton aton pamilya, in may-ada gihap kita skills. Siring ko pa ngani, mahirap pirmi ebidensya in inatenderan kay sadto pa man at kinahanglan talaga i-update. Kay ito pa in usa naton nga kag-anak, I think hi Mother Florit at siring niya, didto ha nagkamay-ada hira hin training sa didto nga hotel ha siyudad han Tacloban. Usa han mga trainee in inatake. Ta kay siring pa ni Mother Florit, hiya nag-attender gad man it hiya sugad hit nga training, pero kay mataud-taud naman daman. So, bagan diri na daman hiya na ano nan, better half it ni Tatay Celestino. Di na daman hinatapod gad han iya abilidad. Ta kay nag-iha, tinawag gad hira han mga responder, pero nag-iha man, pira pa ka minutos an inabot, ata kay intawon siring ni Mother in nahikatnayunan intawon adto. Sumasama pa it hina maaram kita, sunap kita, maaram kita kon ano an aton pagbubuhaton, kay gintututdo it mga teknik, kay diri la naman kita hit mabibitrog hin pagdumara hin CPR. May didto igin-iistorya it didto, may lecture, kahuman may practicum, iginde-demonstrate it hiya it mga facilitator, mga trainer, tapos an mga participant in naga-actual it hira. So, kon dida ha mga school, may sugad hit nga mga imbitasyon, may pagbubuhaton nga mga sugad nga mga aktibidad. In, kamo pag, ano, lilihay-lihay tuo pa. Tapos, upod pa hit dida, ita gintututdo hin pananglitan may masasamad, ano it tama nga pagbabandage hin may mapipiulan, ti paunano it tama hit nga pagtratar, pagbuhat hiton nahimamasuol, para diri madugangan ita iya injury, kay diri ngani daman it insakto it aton pagtratar ha ira, bangin lugod, imbis nga nabulig kita, in diri lugod asya. Mas nadudugangan lugod iton, ano ini, it ira injury. So, kon again, may-ada ngani hin sugad ha iyo nga mga imbitasyon, gindudumara nga mga aktibidad ha school, iyo it hira, ano ini, paunlakan. Ito naman daman nga iginpapakita nga picture yana ni Kuya Alquin, an gindumara daman it nga aktibidad. Didi naman ha Eastern Samar National Comprehensive High School. So, take note ha, ito naton mga eskwelahan with the lokal nga mga pamunuan in nagtatarambayayong it nagkakasurugbong para hadton aton mga estudyante, magkamay-ada hira hadton mga skills nga ira ginkikinahanglan para kita talaga in magin kaparte kita hiton aton nation building. Ito niya na ginpapakita nga picture ni Kuy Alquin, an ginkabisihan da mait han naglabay nga adlaw, didi naman ha Eastern Samar National Comprehensive High School. Kay kinsinusuyod kun ginkakadto hiton aton mga kapatid han Borongan City DRRM adton mga eskwelahan, pagdumara hin mga paghag-id, parehas liwat iton aton mga kasugbong, mga eskwelahan, mga komunidad, adton City Population and Development Office. Nakadto da man iton hira hita mga schools, iton nga picture, an didi it han Eastern Samar National Comprehensive High School, han naglabay nga adlaw, gindumara in tulo ka adlaw nga ato, U4U, ano to yan, eksaktuhi nga termino. U4U 10 Trail Initiative. So, nagkasugbong again adton LGU Borongan in partnership adton Schools Division han Borongan City, partikular na han Eastern Samar National Comprehensive High School. Sobra adto hin 1,000 nga mga estudyante dida hadton junior high school nga mga students, grade 7 to grade 9, kay adton 11, 12, kanay tiya senior high, ano, Ate Days. Ate Days, it sunap hin nga mga pagtaga junior and senior high school. Yes, an gin-iristoryahan na maat iton pagtaga himsog naman nga panlawas. So, take note in nagkakasurugbong, ano, mga kapatid. So, diri naglulhiman lugaring. Pero ginamot-amot adton mga efforts. So, waray na hit pasunay it nga mga idya-idya o ako. Kuya di, Jenna Camputo, ati maupay nga kulop, Perio Jenna. Sugad man hi Rochelle Capacete Baldusa, ati maupay nga kulop, kumusta? Where are you? So, gamay siya dihin, waray pa kapanmahaw nga aton. So, nata, balitaw, sige. Aton gin-iristoryahan naman hin pagtaga panlawas naman. Ato, interactive na main nga talakayan. Mahinisugad nga aktibidad an aton na-witnessan hini. An didi naman ha Suhutan, para hadton mga luom barangays nga mga young ones. Ini para hadton mga grade 7 to 9 nga mga estudyante han ESN CHS. Gindumara ini ha pangunguna hadton City Population Development Office han syudad han Borongan in partnership hadton Schools Division han Borongan City. Ngan han administrasyon han ESN CHS, an ira bossing, hi Ma'am Hazel Meneses, ngan hadton mga mentors sa nasabi nga eskwelahan. Adi adton ginatratar interactive nga talakayan, diri la po it hiya one-way traffic, pero as in, nakontribuar dida iton aton mga attendees. Iton napartisipar hiton training, hiton katitirok. Hala, adi adton mga gintalakay, adton ginkikinahanglan nga mga impormasyon an aton mga young ones, may kalabutan hiton pagtaga sexual and reproductive health. Ilabi na adin pagmalikyan, adin teenage pregnancy. Yeah, may-ada naton pinaka-latest nga info. Mga kurisum, an ginbalitaw kay iton aton mga young ones, aside man hira napasumat. Not unless hira talaga pag-aagian. May naton pa nga mga minors, nga mga chikiting. Okay. Waray pagpanarit-sarit hadton ira mga kag-anak. Han ira nanay, han ira mga nanay, han ira mga tatay, sinurup. Ginhinalpatan. Itaw, diri la it harumamay ha, iton bisan pa man it adi it akalayo nga mga pamirik, nga may-ada na hinira igbubuhi hin pamilya, nag-iisip-isip muna. Eto, para prevent, malikyan, ano, ita mga teenage pregnancy, ngan maibanan iton incidence adton sexually transmitted infections. Lakip pa dinhi adton hini nga katitirok. Siring ta pa ngani, diri ini one-way traffic kadton pagpapadangat hin mga impormasyon, pero interactive ngan youth-oriented learnings. Ngani, may-ada ginsasabi didi, nagkamay-ada ini hira hin exhibit nga gintatawag Bakas Bukas, kundi dida gin-showcase. May didto mga booths, ita mga kiosk, kun diin kada kiosk didto ginatatalakay ini naman nga mga taga-issues nga ginaatubang hadton aton mga young ones, lakip dinhi adton pagtaga mental health, pagtaga reproductive health, kun diin nakakapag-explore adton mga attendees han kada thematic booths. Kun diin hira in nagbabalyuay, hands-on man ta hadton ira mga learning experiences. Siyempre, adton aton mga facilitators coming from City Population Development Office. An aton hini natimpaugan, an didi Barangay Suhutan efforts adto, adton aton mga kasagbong han SK, an Suhutan with adton COPE nga NGO, mismo mga young ones nga gin-trained han COPE adton mga facilitator. So as in, han ira talakayan, kay paprehas man hira mga young ones, so waray baga barrier. Sige, tulo in hiya ka adlaw, maribhong da man ini ira katitirok kay sobra in 1,000, yes, kay iton populasyon, iton mga estudyante sa iton Eastern Samar National Comprehensive High School, an dako adton populasyon hin mga estudyante nga secondary schools dinhi naman ha syudad han Borongan. Yes, adto naton mga kasagbong han City Population Development Office, in nagta-thanks much hira nga di naman hadton, yes, kasi may hin mga kasabutan adton LGU with an City Schools Division para makakapagpatuman an LGU hin mga sugad nga aktibidad. Ilabi na, no, hadton pamunuan han ESNCHS ngan han mga teacher para han kalampusan han nasabi nga aktibidad. Uy, waray kita hin pakatimpaog kay nakadto liwat kita hin hadton Basic Incident Command System nga training hadton BICS. Uy, nasiring didi hi Rochelle Capacete Baldosa, watching from Barangay 2, Binungtuan, Dolores, ate. Uy, sureness, pag sinabing Dolores, may talaga hit igsusun-ad. Literal, nagme-memorize the poem. Siyempre, ilabi na adton mga arisgaduhan. An aton, kasi Dolores, sa itiya iton mga rice granary, dinhi naman aton ha probinsya han Eastern Samar, higluwag it mga umhanan hin humay, sugad ita Quinapondan. Bisan da may mahigluwag it mga umhanan, waray da may mga risgar hit pag-uma. Ay, speaking of pag-uma, para nga didi ha syudad han Borongan, may patiabot, coming soon. Siring han aton mga kapatid, partikular na an nakatutok kita pagtaga rice production didi ha syudad han Borongan. Ano ito? Agronomy ba, sir? Yes, Sir Jerry Bula. Ano ito nagron? Kun ano kita di, kulawan naton didi adton ira, la, kun aadi pa it hiya. Naton, oy, thanks you, adi. Didi ha City Agriculture Office, crop section. Speaking nga of agronomy, adton pagtaga Forest Summit, gintitimpla pa hiton aton mga kapatid han Borongan City and City Environment and Natural Resources Office. Ipapa-anunsyo na la kon when madadayon an nasabi nga katitirok. Ikaduha nga Forest Summit han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Didi ha crop section. Kundi adton ira hin chief, hi Sir Gerardo Bula. Coming soon daw gud, anytime. Maabot an ikatulo na, ikatulo nga tranche hin pagdul-ong han DFL rice hin mga certified seeds. Nganhin, ngadi naman ha amon nga syudad han Borongan, diri la it ha syudad han Borongan, ginsasahid po it ni Mano Gobyerno ha bug-os nga Pilipinas, basta it nga mga lugar dinhi hiton aton nasod nga may daumhanan hin humay. Another, pira, sobra hin 300 ka sako hin certified seeds. Pero siring ni Sir, asya la gihap kuno, Ate Sok, diri la gihap hin masasahid an sobra hin 1,000 nga mga rice farmers dinhi ha aton. Oo. An matatagan hini adton mga rice farmers nga rehistrado dida hiton RSBSA Registry for Basic Sectors in Agriculture, partikular na dida hiton FF Farmers and Fishery System, yeah, Registry, yes. Salit, iton aton mga rice farmers, hala, kon di pa kamo rehistrado nga RSBSA, pakipagsumpayan kam, kon dinhi ha syudad han Borongan, ngadi ha City Agriculture Office. Kon diin kam nga munisipyo, ngadto hiton iyo Municipal Agriculture Office. Kay again, nagkakasugbong na it yana, nadi pa ngani, lately la, adton DA, ngan hadton mga local government unit para ma-fast track iton pag-update, magin madagmit it pag-update hiton nga RSBSA. Kumbaga, listahan hit kon hira hin-o it mga parag-uma, mga parapangisda, o mga individual nga an ginkakabisihan adi hadton sektor han agrikultura. Kasi may-ada nira dida mga porma, tapos it nga porma pipirmahan hadton aton mga kasugbong, hadton municipal agriculturist, city agriculturist, tapos an didi naman ha barangay, opisyal han barangay, tapos adto nanmumuno liwat han munisipyo, may-ada nira gintatawag nga city, may-ada nira gintatawag nga city, ha munisipyo, MAPC, Municipal Agriculture and Fishery Council. Ha city naman, may City Agriculture and Fishery Council. Tapos it presidente, it upod daw hit napirma dida hita document, di ba? Nasiring dida usapang agrikultura. Pagpamatuod nga hikamo in parapangisda, o di kaya parag-uma. And isa-submit pa it iton LGU, iton ma-submit, ipinaagi hit MAO, o di kaya hiton City Agriculture Office, ngadto naman Department of Agriculture. Tapos, diri po daw it hiya agad-agad. May pag-submit niyo, kinabuwasan, rehistrado na ka, may proseso pa din. Siring adton aton mga kapatid han DRFO 8, dida hiton Usapang Agrikultura Program. Para kamo sumiring nga, haroy, sugad hita bagyo. Upod kami han linabian han hangin, pero han paglista di kam upod. So, para balitaw kam hi upod hit nga listahanan, hita mga parag-uma, parapangisda, on ginkakabisihan, pagtag-agrikultura, pakipagsumpayan kam. Kada kam hita iyo municipal o city nga agriculture office. Uy, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Balitaw, coming soon daw gud it hiya. Sobra hin 300 ka bags hin certified seeds at 20 kg per bag. Tapos, it nga 20 kg, siring nga ni Sir Bula, pwede it hiya kuno, Ate Sok, hin tunga hin hektarya. Sa iba, kulawon naton an aton nota. Okay. Kay, oo, tunga hin hektarya. Kay an duha nga 500 ka sacks, sabi at ni Sir nga 500 hectares an matatamnan. An maupay pa damain nga iyo certified seeds kay as in, diri sugad han nakarawat didi hit aton anyaw nga itom. Waray na kuno tarak kan pagbarakbak. Hala, uy, masalibagtyo na kita kay alas 5 na. Pero antes kita pumakli ngadto hiton masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and more, an kinamimisan ni Ate Jennifer, magkakareunion kam, Ate Jennifer, an iyo Ate Daisy, sa Ballroom ng Bayan and More, an pinakahiluag nga dance floor ha universe. Pero magbabalita la anay kita news update nga nangaran po hit bug-os nga DYS family, namon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tikyuds, kan Kuya Buboy, ngan an aton super taking nga gwaping engineer, hi Kuya Alquin, Ate Sok. Magbabalita kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Adi an aton balita, news update yana nga takna. 3D U4U 10 Initiative, gindumara han City PAPDev Office. Partner an Borongan City Schools Division, sobra hin 1000 nga mga estudyante han ECNCHS tinambong. Tulo ka adlaw nga U4U 10 Trail Initiative, gindumara han City Population Development Office, kasugbong an Schools Division of Borongan City, gintambungan hin por lo menos 1,300 nga grade 7 ngada grade 9 nga mga estudyante han Eastern Samar National Comprehensive High School, gindumara han gym han eskwelahan han naglabay nga semana. Ini nga aktibidad in kaparte hit Youth Hub Initiative hit Commission on Population and Development, CPD, ug hit LGU Borongan, nagtutuyo nga makapaghatag han ginkikinahanglan nga impormasyon nga may kalabutan hiton sexual reproductive health, agud malikyan iton teen pregnancy ngan sexual transmitted infections o STIs ngada han mga batan-on nga nag-iedad hin 10 ngada hin 19 anyos. Ini nga teen trail sessions, nagpartisipar an nasabi nga mga estudyante han mga diskusyon hini nga mga topiko sugad han adolescent health and development, upod na dinhi adton usapin han sexual and reproductive health, mental health and well-being, substance abuse prevention, cyberbullying, peer pressure, iba pa nga social concerns. Hini liwat nga aktibidad may-ada Bakas Bukas exhibit nga ginpakita thematic booths ngan han magkaiba-iba nga isyu sa ginaatubang han mga batan-on, kon diin an nasabi nga mga estudyante an natagan hin higayon makipagbalyoa hin learning experiences sa mga facilitator han City PAPDev Office. Hul-os iton pagpapasalamat han CPDO han kooperasyon han Borongan City Schools Division ngan han pamunuan ug magturutdo han ESNCHS han kalampusan han pagdumara hini nga U4U 10 Trail Initiative. Balita nahikay pinaagi hadton Borongan City Population Office Adolescent Health Development Helpline. Ate Sok Aberia para han Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Service.